Dieu! Oh mon Dieu! Allô! C'est ma petite Kayla. Kayla, elle a quel Elle âge? a 3 mois. Ben, C'est un bébé, on voyons vient donc. juste de l'adopter. Ça a l'air d'être un gros toutou. Fait que là, t'étais-tu en période de repos, de préparation, de... Ben, je pense que je dois m'habiller comme dans 5-10 minutes pour descendre. Oui, c'est là. pas ton kit des auditions à la veille, ça. Quoique, c'est magnifique. Lara, c'est ça qui est formidable de Lara. On arrive, elle est en peignoir et elle est magnifique. Oh, Après, ben elle là. fait une couverture de magazine. Bon, ben en tout cas, si jamais elle a besoin d'une gardienne pendant la journée puis qu'il n'y a plus personne...